Ready? Let's go. Happy birthday to you. Happy birthday to you. Happy birthday, happy birthday, happy birthday to you. Ready? Let's go. Happy birthday, Day. Salamat sa imong pagpangga ko sa imong mga anak. Hinaot sa tanan sa hinaot na tagaan kag maayong panglawas. I love you, Day. Happy 50th birthday, ma. Hope ma-enjoy naman birthday ron and more birthday to come. And salamat kaayo di tungod nimo sa imong pag-guide o pagsakripisyo namo kay nakita mo yun ako ang imong sakripisyo and like first time yung sultinin ako and salamat kaayo and also ay nasigpalabi og ka-stress diha sa balay ug nailaag-laag ingnalan ko one call away ug nayo kag budget ingnalan ko na kay total na pa mo budget so ingnalan ko mawala na siya and kung ay lang palabig stress sa ilan na sila ay sig palabig stress lisod na so mao na siya be healthy lang good basin puhon maing lawas suroy natin kapuhon maing lawas manang maning kamot sa puhon salamat and happy 50th birthday balik. Hi ma, happy 50th birthday to you. Wish lang ako always na good health. Then ayaw sig palabig pa stress sa panimalay. Kung di kaya mga trabahoon, ipahulay ang lawas o relax. Hindi na pareha sa online mga lawas na kaya nung tanang mga trabaho. Labi na karoon na idadara na ta na mga pamalatian ng gawas. Maong i-relax usahay. Then salamat sa tanang mga sakripisyo. Mong gibuhat diri kanamo. Kung sa may nakabot na mo, karon tungod sa nini mo sa imong mga gipang sakripisyo diri kanamo. Bisan pa gulay kwarta, imo jud mi pa-eskwela. Nangita jud ka pa maagi na mahuman jud mi sa among pag-eskwela. Bisan pag nagkalisod ta sa una. Maong dako kaming pasalamat nimo ma. Salamat sa tanang imong mga sakripisyo diri kanamo. Maong once again, happy birthday. Hi ma, happy 15th birthday. Amping ako nun dahil. Hey ma, happy 50th birthday ma. Thank you for all your love, sacrifice, and pagatimana mo. Abante lang na permi nga kay gubangat trust. I love you so much. More birthdays and blessing to come. Happy birthday mama. Salamat di ay sa pag-atiman namo taga-adlaw. Bisag sipat ka ayo minimo na nga imo din i-guide itaron para na ay taron na kumatasan. Sa among pag-eskwela ma promise amo din tarungon para kami na kayo mabalos ninyo puhon mundagaan pakataas na kinabuhi and once again happy birthday mama. Happy birthday mama, thank you dahil sa tanan mong suporta and thankful kami kay ikaw mong nainaan and may tag-perminti ka himsog and healthy everyday para makabawi pa minimo soon kamo na mo eskwela and matagan ka na mo og tarong kinabuhi and para dili na sa ka maglisod ay kasaman thankful sa kami ma kay bisag maglisod na kagbangon sa saybuntag para lang maalagaan mi sa saybuntag nya kagabi pa gyud na imo panalabhan among uniform and mata pa sayo para lutuan na migsudan para nalami banon sa eskwelahan and thankful jud kami nga ikaw jud among nainahan. Love you ma. Na-appreciate yun na mo tanan ang imong ipangbuhat ma and sukad sa pagbata na mo hantod sa pagkadagko. Salamat ma. Di ma, salamat sa tanan na imo migi pa eskwela man, imo migi pa kaon. Mangutang pa ka pran, nami pa palit sudan. Salamat kay ma, I love you, happy birthday. Hi mama, it's me Princess. Happy birthday mama. Ma, thank you for everything that you have done to us and thank you for everything ma. Imo ming gisuportahan sa dancing, singing, everything. You give it us your jewelries. If you don't have some money, you're just gonna get a job and carry us for the longer that you have. And mama, sorry for everything that we do. Ma, sorry kaayo sa among gibuhat. Na di mo yung patuon mo,
magkuan mi nimo. Sorry kaayo ma. And thank you for everything ma na imo mingi love, imo mingi tanan imong love imong gihatag namo. Kahit unsa pa ka nasakitan, deep inside nimo man nasakitan na ka pero sa outside happy ka. Kay nakakita ka namo na happy sad mi. Ma kung busog mi, kay ba ako busog sad ka. Maura na yung puminting ma. Ikaw ma, puminti ka mo ingon na mo na pagtarong mi sa mong eskwela. Ma, magtarong jud mi sa mong eskwela kay para maangon ka sa buhay na ingani. Makuan ka na mo. Madako min kay ba ma uban taw mo ingon na imo jud ming gidakog pamaayo. Imo ming gikarong pagkadako. Wa mi nimo gikuan-kuan pagkadako. And thank you kaayo sa tanan ma. Salamat jud kaayo. I love you. Bye-bye. Hi Tita Ibet, happy birthday Tita. Una sa tanan Tita, gusto lang ko magpasalamat sa imuha, sa imong kamaayo nga gihatag sa kuha ug imong gipakita. And then gusto lang po ko mag-thank you Tita sa imong pagdawat sa kuha diha sa inyuha. And then thank you kay Tita kay na-feel nako nga nako ikaduhang ginikanan kay kung kabalo ka nga na ako sa sulod sa kwarto, kabalo ka nga wala po ko'y kaon, imo jud kong pukawon para lang jud makakaon ko. And then kana Tita, thankful lang kay ko nga ingon ana ka nga klase nga pagkaginikanan. And then salamat kay Tita sa tanan-tanan jud wala ko laing masulti nimo man na ay lang palapi ko sa balay Tita, ayaw palapi ka stress kay kabalo na tanan natin edad. And then ampo lang kita sa Ginoo nga tagaayan ta mayo panglawas per me. And then naara ko per me maminaw sa imuha, sa imong mga kailangan istorya para magaan lang imuhang dughan. And then Maura Tita, wala na ko ilain mastorya nimo. Happy birthday Tita. God bless you always and good health and we love you Tita. Happy 50th birthday to my future second mom. Thank you for being such an amazing person and thank you for always being there and for the many things you do that show how much you care. Again, happy 50th birthday Ate Beth. We love you so much. Happy birthday to you. Happy birthday to you. Happy birthday, happy birthday. Happy birthday to you. Tita, happy and blessed birthday, Tita Yvette. On your special day, I pray that God continues to bless you with good health, strength, happiness, and many more beautiful years to come. And Tita, thank you so much for raising Uchil to be such a kind, loving, and respectful man. Your love and guidance and sacrifices have shaped him into the wonderful person he is today. Wow. And also, Tita, I want to thank you for all the love, care, and kindness you have shown me. I truly appreciate everything you've done, and I feel so grateful and that experience your warmth and generosity. May the Lord continue to bless you abundantly, protect you always, and grant the desires of your heart. May your life be filled with peace, joy, and endless blessings. Have a truly wonderful birthday, surrounded by the people who love you, your children, and your husband, and including us. Happy birthday to you. Happy birthday to you. Happy birthday to you. Happy birthday, happy birthday, happy birthday to you. Happy birthday to you. Happy birthday to you. Happy Gaan ka pa tayo. Happy birthday! Happy birthday to you. Happy birthday to you. Happy birthday. Happy birthday to you. Happy birthday, guys. Happy birthday. Happy birthday, ay. Happy birthday, tita. Ulubok. Happy birthday. Okay, picture. Give blow nat. Give blow your candle. Yeah. Happy birthday, Mama! Happy birthday!